Jesamet Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along kedo arat atum hini state along penta water ID kedo kojok state hini atum pinangan akasik sakdo lasi dual voter ID ke pawedeji vote ke jok angkang lapen arona tangateng ke claim ji aphan pinpura lo along jongdun. Karbi Students Association Hamren Regional Committee pen Pater Piponsi Hamren Rongsopi Lakhaing Koi Baithalangso SDLAC MLA Rupsing Teron ahem humri damsi adui ahoi along Jesamet Meghalaya State pen Chehoi Lok an parta Akaprega District pen Kachehoi Lok along an dual voter ID mate water pakni kedo laki West Karbi Anglong lapen Jesamet angtan pen a voter ID hini kedo atumaphan administration lapen law and order arona teng pen sodak akangsai dengnang jipusi kehang pedo. Election Commission of India hin pen sitami mesen lapen klardak kilang tarlip padosi ahok pet a voter ID ki pipen arona teng vote kachi jok dun long rep ji aphan pachinilo. Halapu KSA HRC atum pinpura lo long kijong ason an West Karbi Anglong District Commissioner Sarangapani Sarma pensitame kachingki chingwai pedosi Karbi Anglong Autonomous Council ke chari ajakong lapen ke claim bom asai ang deng do an ateng ke claim pon ji aphan jingki chingwai pupu lamthe KSA arisotum atheng no lamthe pachini pon Kidamdang Aruni Pai near Kebarni Pinpura Loki Pidama Hood KSA Hamren Regional Committee Maipu Prosonto Ing Tipen Jalin Ponsi KSA Hamren Regional Committee Kong Chunbang Endhoni Tiso Rap Chunbang Humson Teron Dihin Rimbang Boron Son Tokbi KSA Hamren Head Branch Amaipu Timothy Rongbi KSA Hamren Head Branch Kong Chunbang Sona Sing Terang Pen Kichenglok Banging Koisose KSA Asong Pen Pinpura Lo Pipa Jerdam Sila bangso memorandum long just semet pet nitum keceng sia point ke chong bangela lo dual voters ID apu thak verification puri pamenang chi non epong la bangso kaching wai long la bangso dual voters ID apu thak verification ka puri pamenang ji aphan chingwai sip si ladak election commission atum la dual epic sa bang ke pawir det ji je ladak one citizen one voter IDs ke do vet ji aphan bangsi claim nang ji pusin tum dak jong pon lo second non adui ahoi Jesamet pet Meghalaya na lapen inter district boundary along jetu chedong charkan je voter IDs puta jog that vote puta pidet la sitame laso verification jetu electoral boundary verification along bangke territorial boundary bangke chimun sita polket that binil tum theklong lo je komat ne abang tu tum da Karbi Anglong long lang dudun sta ham Meghalaya si dudun ko komat ne Lapu inter district nitum Karbi Anglong long de ham Meghalaya pine Hojai district Nagaon district anat vote piam rong lason sin tum theklong lasi laso kang sir kang chabalong electoral boundary kang sir kang chabalong ajab le claim non mesen me at claim silak territorial boundary jitu ilitum Karbi Anglong la 10,434 square kilometer bangke jimun isi da konke dat nang jipu sin tum dak jong dun dak lo la pen number 3 bangke nitum lason si toklo je ladak theklong lo ke damtang aningkan ke damtang laso frang emisi aningkan sitame konat ne aje hak atumbang Karbi Anglong dodunde Karbi Anglong vote jog je Assam long vote jog je pupen itum voter ID me kache thor voter ID kache pahaino lapen vote ke jog dunde pen akaprek district aprek state not vote ke jog dun la sonsi ke onglo asi hala tuma phansi tame voter ID pen kang than pet ji pu ke claim ji pu kamat hajong si do pole la ngale tum Karbi lo charlia song pen ke chekroi dun thek Ati alang tumke Karbi Anglong long nang ke dodun chutpen si dak aron kroi kre dak dodun thek the pujong si kipu pen dak voter ID kang thanlang pulote lake alang tumpan aning karong akam si ke claim pi pusinil tum jong tunang kokji lasona ki lu akam lasona ke chok che akam bangke election commission pen check lok ke cari ke calon tum si tame claim kle det nang ji pusin tum chuni ridun bang jogo bang punon ajat tinon Karbi Anglong long jong si ke dolo bote Karbi Anglong rule and regulation voting rights pen check lok each and every documents land right pen check lok kaprek chukim chorang kido asayan si tame dak Karbi Anglong aron atang abang nang proidun vek nang ji ala pen tu jong si alang tum jong si ke kroi kre vek dak kido thek la dak kido ning kang samse vek polote alang tum dak pen turnon damon si tame Karbi Anglong along le bangke jimun isi tapon long le pusila bang so media hin pen tum sotak pen pachini dun Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong live